Moda, moda. Ora di bai hasi bo shopping, nos sa ku tempu nunka no ta na bo banda. I semper bo ta buskando un orario ekstendí, un dia ekstendí pa bo hasi bo kompras. Awor imaginá bo mes bai un kaminda, kumpra paña pa bo pa tur e okashonnan i kumpra tur e regalonan. Moda, moda. Den e dushi temporada aki ku ya kasi nos ta drentando fin di aña, nos tur ta buskando e vestuario perfekto pa asina nos resaltá i selebrá por kompleto den e dianan aki di fiesta. Si akaso bo ta en buska di un complete outfit, sea ku ta pa un Christmas dinner, pa aña nobo òf den bo lista di planes pa bo New Year's resolution pa duna bo kashi un complete makeover, Of sea ku bo ta en buska di un regalo speshal pa un ser kerí. Awe nos ta bai make your day, paso definitivamente nos tin ku rekomendá bo the place to be, Trade Winds. Aki na Trade Winds sin duda bo lo enkontrá tur tipo di trahenan elegante, kasual, pa super konfortabel outwears, pa tur tipo di sapato, asesorio, sombré, tas i hopi mas. E pakus aki ta mas ku sigur e lugar ideal pa bo holidays shopping. Bo lo ripará ku unda ku bo bira wak tin un surtido grandi di artíkulonan kompletamente apart. Un manera òf otro bo lo keda kaptivá pa e stilo diverso ku e ta proyektá. Lokual ku lo laga bo kompletamente sorprendí ta e preisnan ku Tradewinds ta ofresé, ku ta totalmente asesibel pa tur tipo di budget. Tradewinds ta habrí for di ocho or di mainta te ku nuebe or i mei di anochi for di djaluna te djadomingo non-stop. Asina ki ora bo ta on the go, bo sa ku kualkier dia, mainta òf anochi, bo lo no hasi falta di e oportunidat aki. Sounds good to be true? Pasa na Tradewinds awe mes ku tambe ta fasilitá bo ku un amplio parking lot. Asina ki bo sa sigur ku bo por keda bo libremente sin preokupashon.